Bonjour fidèles téléspectateurs de Savane Média, bienvenue à ce flash matinal de ce vendredi. La composition sur table des épreuves des concours directs 2025 ont débuté ce matin 1er août. Le ministre de la fonction publique, Mathias Traoré, accompagné de celui en charge de l'environnement, Roger Barrault, a lancé officiellement le début des épreuves au lycée technique national Aboubaka Sangoulé Lamizana. Ils sont 2 millions de candidats à la conquête de 5046 postes. Les épreuves écrites des concours directs 2025 se déroulent du 1er au 10 août dans tout le pays. Le secteur de la sécurité et de la défense a mené des campagnes de sensibilisation contre le financement du terrorisme, la lutte contre la criminalité urbaine, la cybercriminalité et l'insécurité routière courant le premier semestre de l'année 2025. C'est ce qui révèle la session de revue à mi-parcours 2025 du cadre sectoriel de dialogue défense-sécurité qui a fait le point des efforts déployés par les plus hautes autorités en matière sécuritaire. Ce mécanisme de suivi et d'évaluation des performances du secteur a permis de noter que de janvier à juin 2025, les activités menées enregistrent un taux d'exécution physique de 50% en matière d'avancement dans la création de nouvelles brigades d'intervention rapide, la montée en puissance des capacités tactiques des FDS et VDP, la stabilisation de certaines zones libérées, entre autres. L'ONG étrangère dénommée International Ngo Safety Organization a été suspendue. Dans un communiqué daté d'hier, le ministre en charge de l'administration territoriale, Émile Zerbo, annonce la suspension pour 3 mois renouvelables de l'ONG International Ngo Safety Organization pour avoir collecté des données à caractère sensible sans autorisation préalable et ce, contrairement à son objet d'assistance humanitaire. Une nouvelle suspension d'ONG qui intervient au moment où plusieurs organisations internationales ont subi le même sort pour non-respect des textes sur les associations. Et on termine ce flash en Côte d'Ivoire où Laurent Gbagbo qualifie d'anticonstitutionnelle la nouvelle candidature à la présidentielle de Alassane Ouattara. Dans un communiqué du Parti des peuples africains Côte d'Ivoire, PPC, PPACI, le parti fait savoir que cette annonce n'est pas surprenante mais contredit la Constitution qui interdit formellement un quatrième mandat. Pour Laurent Gbagbo, la Constitution est claire et nul ne saurait y échapper, fut-il chef d'État. Le PPACI appelle donc tous les Ivoiriens attachés à la dignité de la Côte d'Ivoire à se préparer à défendre la Constitution, la justice et l'alternance comme une responsabilité historique. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version en mooré pour vous. Savane TV get baar pʋʋsame d kiba wakat la woto tɩ lem paam taaba pipi wilgdame tɩ Burkina Faso kom-bi-biisã kẽ wakat tab pʋgẽ rũndã daara la sɩ tʋʋmda sɩngme n na yel n tõog n paam sã ne nug tʋʋmã sẽn yit ne goosnrã nengẽ b sẽn boond tɩ concours dãmba delle yaa Burkina Faso min sẽn ning sẽn geta nug tʋʋmã yelle Mathias Traoré ne min ning sẽn geta sã n ya ne weoogã yelle Roger Baro yaa bãmb b yiibã wotone n kẽng sã n ya ne Lycée technique national Sangoulé Lamizana n na n tʋg n paak sor wotone tɩ nebã tõog n kẽ sã ne wags taab pʋgẽ n bao sã ne nug tʋʋma wilgdame tɩ rõndã yʋʋmdã yaa kom-bi-biis sõor na ta million yila zaka n na n kẽ wags taabã pʋgẽ n bao sã n ya ne tʋʋm noe sẽn na n ta wala bãmb tusa a nu la zak wotone dille ya wags taab kẽeng n sɩd pak rũndã yibeoogã na n tall wotone tɩ tã ute kiu rasem piiga Burkina Faso kaane. Wakat kãng tɩ Burkina Faso ministr ning sẽn geta sã n yaa ne yõ-kaoolgã yelle la tɩ sécurité wã, bãmb yibeoog n daara wotone, bãmb me leb n kẽ sã n yaa ne zaam n daare, b leb n kẽ sã n yaa ne soglg pʋgẽ. Yaa rẽ n so tɩ b tigm sɛka sẽn na yel n tõog lagm n gese wakat kãngã wã yõ-koglgã sẽn zẽk n tar neng na ning wotone. Dɩd la b sã n leb n ge wala rõnda yʋʋmda 2025 a PPQ wa yooba wilgame tɩ Burkina Faso ka ne yõ-koglgã yaa bũmb sẽn kẽng taoode ra tɩ nin-buiidã paamda koglgo. Yaa rẽ me n kɩtɩ tɩ ministra ne poorẽ dãmba kell n pẽgda la b wilgdẽ tɩ sɛk-kãnga yaa sẽn na yel n tõoge n leb n ges tẽngã taoor dãmb sẽn kẽed b pãng la b kẽesd b sõng to-to sẽn kẽnd ne Burkina Faso zãab la nin-buiidã koglg wɛɛngẽ. Del d sã n gese pipi wã, ministra wilgamba tɩ Burkina Faso kaane yaa me tɩ tẽngã taoor dãmba b tara nidg pãng wʋsgo sẽn na yel n tõog n sõnge sodaasa la poli rãmbã gilli tɩ b tõoge n kogl nin-buiidã, tɩ wilgdẽ tɩ wa tʋʋmd ninga tẽngã taoor dãmb me sẽn dɩk n boblg bãmb rõnda yʋʋmdã koabg zugu, b tõog n tʋba 90 wã nasaar dãmb sẽn boond tɩ 50% wã. La b leb n wilgdẽ tɩ sodaasa la VDP rãmbã sã n yaa ne beene wã na mikame tɩ bãmb me paama tɩ sõma sẽn na yel n tõog n zabe tɩ zamaana gãan baane lele kool n gili sɛka yaa sẽn na yel n tõog n lagm n gese sodaasa sẽn tar nidg pãng to-to sẽn kẽ ne nin-buiidã koglg wɛɛngẽ. Wakat kãngã tɩ Burkina Faso ministr ning sẽn geta kãdensã yelle, Emile Zerbo, ad bãmb yiisa moonã koɛɛg n wilgba tɩ bãmb yalsa sã n yaa ne ONG a yembr tʋʋm noore. ONG kãng me ad yaa ONG ninga b sẽn boond tɩ International Ngo Safety Organisation na yaa yẽ tʋʋm la b sẽn n yals wotone wã, tɩ wilgdẽ tɩ ONG rãmb sẽn wa Burkina Faso kaarẽ wã b ra segdame wa sõng nin-buiida la mikame tɩ b wa n zuuda kibaye. Yaa wotone n yit moonã koɛɛga Emile Zerbo sẽn yiisa pʋgẽ, wilgame tɩ yaa kiuugã tãag me la b sẽn yals b tʋʋmda. Wakat kãng sã n wata tɩ ra beẽ, b leb n tẽ rõneglame n kẽng taoore pa rẽ bɩ b tɩ n kʋrg koɛɛga tɩ pa ta wotone. Côte d'Ivoire la d baasd d kibɔ tɩ d na wilga yãmb t'a lo-rãmba wu bãmb yẽ yiime n wilg bala tɩ bãmb pa sak ne Alassane Dramane Ouattara sẽn dat n leb n bɔ naamã a naoora a naas n soaba wotone tɩ boond tɩ quatrième mandat wa. Yaa rẽ so t'a lo-rãmba bo parti wa b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ PPSI wa wilgdẽ bala tɩ nin-buiidã ned fãa tõog n yik yãas yĩngr tɩ bala Alassane Dramane Ouattara sẽn dat n maan bõe-ninga a yaa bũmbu sẽn pa segde, a yaa bũmb sẽn yaa tulgumdi ne Côte d'Ivoire tõoda. Del bãmb pa sak ye tɩ yel-kãngã na n leb n maan wotone baa sã n yaa tẽngã taoor soaba. PPSI wa kell n kẽngã taoore n bool sã n yaa ne Côte d'Ivoire nin-buiidã gilli pagba ra pa ned fãa tõog n yaa yĩngri n sogla menga tɩ koɛɛ ning sẽn na n wa yi bɩ yaa nin-buiidã tõoge n yi bal tɩ b naag taaba n wilg tɩ bãmb pa sak ne Alassane n maan bõe-ninga tɩ yel-kãnga yaa Côte d'Ivoire tẽngã taoor dãmb burkindi la b segd n yik n zab n fãage. 7 TV get bar pʋʋsa bar kʋsgd kɩ bao sẽn da be ne wakat kãnga tɩ tõe n dɩk n pʋ ne yãmb la woto.